Annabella, ti prego, io dal primo momento che ti ho visto il mio cuore non ha mai smesso di battere per te e lo so che finché morte non mi prenderà io ti amerò sempre ti prego non mi dire di no ma no tesoro e come potrei però prometti che mi amerai sempre così così è scomodo va bene se lo vuoi ti amerò sempre così però ogni tanto almeno due minuti mi metto seduto poi se vuoi mi rimetto di nuovo così no anzi e sai che ci portiamo il divano a casa questo qua lo compro